Lamapilisi. Hey, esitshwekile. Uthanda ithini nalomntu? Kandibe sicucu xa ndizawuqalake. Tata. Khawufunda apha ntombam. Uthini lo gqirha apho uthi mandizitye njani? Ezi pilisi. Uzosela ibeni kathathu ngelanga. Ngemvula ke ngoku ndithini intombam ke ngoku? Hayi, nothi ngemvula nangelanga, ngemini, ebusuku nasekuseni, semini. Tata, kuthiwa avoid alcohol. Kuthiwa kaloku. Ungaseli kaloku. Hayi ke, uyaqala ke ngoku. Uyaqala ke ngoku. Uyaqala ke ngoku. Awuzukwazala usela iipilisi osogqiba usela. Kaloku mna pha ndiyele ushukela. Andiyelanga tywala pha. Tyeni. Anayo laa gqirha apha. Wathi uyeka inqatha. Wajeka ifele lenkukhu uyaliyeka. Ngoku, hayi. Ngcono ndife mna qatha ke. Into endingenawuyeka kutywala mntanam. Hayi ngase ndingcwatye mntombam. Soze qatha lakhe. Soze. Bathi mandiyeke inyama. Ngoku bathi mandiyeke. Hayi.